Épître 96, 1766. À Henri IV, sur ce qu'on avait écrit, à l'auteur que plusieurs citoyens de Paris s'étaient mis à genoux devant la statue équestre de ce prince pendant la maladie du dauphin. Intrépide soldat, vrai chevalier, grand homme, bon roi, fidèle ami, tendre et loyal amant. Toi que l'Europe a plein d'avoir fléchi sur Rome, sans qu'on ose blâmer ce triste abaissement. Henri, tous les Français adorent ta mémoire. Ton nom devient plus cher et plus grand chaque jour. Peut-être autrefois, quand j'ai chanté ta gloire, je n'ai point dans les cœurs affaiblis tant d'amour. Un des beaux rejetons de ta race chérie, des marches de ton trône au tombeau descendu, te portent en expirant les vœux de ta patrie et les gémissements de ton peuple éperdu. Lorsque la mort sur lui levait sa foudre tranchante, on vit de citoyennes foules tremblantes entourer ta statue et la baigner de pleurs. C'était là leur autel, et, dans tous nos malheurs, on t'implore aujourd'hui comme un dieu tutélaire. La fille qui naquit au chaume de Nanterre, pieusement célèbre en des temps ténébreux, n'entend point nos regrets, n'exauce point nos vœux, de l'Empire français n'est point la protectrice. C'est toi, c'est ta valeur, ta bonté, ta justice, qui préside à l'état raffermi par tes mains. Ce n'est qu'en t'imitant qu'on a des jours prospères. C'est l'encens qu'on te doit, les Grecs et les Romains invoquaient des héros et non pas des bergères. Hein, si de mes déserts, où j'achève mes jours, je m'étais fait entendre au fond du sombre empire, si, comme au temps d'Orphée, un enfant de la lyre, de l'ordre des destins interrompait le cours, si ma voix, tout cède à l'horreur suprême, ni nos chants, ni nos cris, ni l'art et ses secours, les offrandes, les vœux, les autels, ni toi-même, rien ne suspend la mort. Ce monde illimité est l'esclave éternel de la fatalité. À d'immuables lois Dieu soumis la nature. Sur ces monts entassés séjour de la froidure. Au creux de ces rochers, dans ces gouffres affreux, je vois des animaux maigres, pâles, hideux, demi-nus, affamés, courbés sous l'infortune. Ils sont hommes pourtant. Notre mère commune a daigné prodiguer des soins aussi puissants, à pétrir de ses mains leur substance mortelle, et le grossier instinct qui dirige leur sens qu'a formé les vainqueurs de Pharsale et d'Arbel. Au livre des destins, tous leurs jours sont comptés. Les tiens l'étaient aussi. Ces dures vérités épouvantent le lâche et consolent le sage. Tout est égal au monde. Un mourant n'a point d'âge. Le dauphin le disait au sein de la grandeur, au printemps de sa vie, au comble du bonheur. Il l'a dit en mourant de sa voix affaiblie, à son fils, à son père, à la cour attendrie. Ô toi, triste témoin de son dernier moment, qui lit de sa vertu ce faible monument, ne me demande point ce qui fonda sa gloire. Quel funeste exploit sur sa mémoire. Quel peuple malheureux on le vit conquérir. Ce qu'il fit sur la terre, il t'apprit à mourir.